Jadi santai maki. Tapi cuma lagi mati, yang penting bagaimana kita menghadapi mati. Itu yang pertama. Yang kedua, jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anjo nikanaya mate, tena nasekedar nialami. Ini katte nikanaya itu tallasa'. Tapi akan dirasakan. Ya. Beda itu punna nikana nialami dengan dirasakan. Nah, ini hebatna bahasa Qur'anga. Makanya dalam Al-Quran, di surat Ali Imran ayat 185, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Sikontu injo anu mattallasaka, yang bernyawa pasti akan mati, merasakan mati. Dha'iqatul maut. Dari kata dhaqa yadhuqu. Injo punna dhaqa yadhuqu, injo punna nia' sike'de' pilajara bahasa Arab ki to. Tappa' mamaki kamana tena nakamma injo takissei katte ibara'na injo. Mungkin insya Allah tena kuajaraki salanne. Ya. Injo punna nia' antu tu eroki coba-coba kanre-kanreang, injo bahasa Arabnya dhaqa yadhuqu. Jadi nateski injo to, rasanna kanre Jawa injo to, makanan, sesuatu makanan. Naso'ri. Ya. Setiap yang bernyawa akan merasakan kematian. Nakanamo anrong apa, guru-gurunta to dalam tafsir, ngapa nanikana injo dha'iqatul maut? Ri bangngia punna tena kusala, Ustadz Soleh Dimangung juga sempat menyinggung sedikit. Iya. Tena mungkin singkat ya, kilangngeri atau tena. Nakke kuperhatikan tau punna bicara. Iya. Karena walaupun kita belajar, itu tetap kita butuh ilmu. Jadi saya itu prinsipnya belajar dari siapapun. Kan itu tamai nakana, "Nah, injo bicara ka tena ja nakke." Ini ke kupelajari, kupilangngeri. Karena bisa jadi dia punya ilmu yang saya tidak punya. Iya. Makanya Imam Syafi'i punna bicara sigadang tasse'rea tau, diskusi, dia lebih banyak diam daripada berbicara. Apa tujuannya? Dikuta'nang, "Ngapa nusannang ja, wahai Imam Syafi'i?" Nakana Imam Syafi'i, "Nasaba' eroki injo, nakke kupilangngeri, mudah-mudahan sambil saya berdoa, mudah-mudahan anjo agang bicaraku dia menyebutkan apa ya kebenaran yang kita inginkan itu. Sehingga kalau kebenaran dia ucapkan, saya tidak capek-capek lagi ngomong." Kan beda punna katte toh? Katte sebagian anne, punna caritaki, a'lumbahangki accarita. A'lumbahangki accarita. Jari tenaki le'baki memperhatikan injo kana-kananna tau accaritai ri dallekanta. Kita berpikir ingin bicara juga. Iami biasa ni mole-mole, jai nicarita, ka pila' toloki. Ka tenaki ngisse pilangngeri. Ya. Ini satu cara belajar ilmu dari Imam Syafi'i. Anjo Imam Syafi'i cara'de'na injo ka punna ammaca bo'bo', ammaca kitta', kan injo ruai halamang kittaka to. Punna nabaca anne ri kiria, anjo ri kanang nitongkoki. Angngapa nanitongko'? Nasaba' punna nacini' ta'beloi, antama tongi ri anunna. Ta'bialoi, nantama tongi ri naganggu injo memori hafalanna. Nahapeleki. Punna antamai ri pasaraka, natongkoki tolinna, ya, natongkoki tolinna siagang kapasa', nikuta'nang, "Ngapa nanutongko' tolinnu punna antamako ri pasaraka?" Nakana, "Nasaba' punna antama' ri pasaraka, natena kutongkoki tolingku, ianjo sikontu injo sa'ranna tau ilalang ri pasaraka injo marrang-marrang a'baluka, kuapele' ngasengi." Na anjo ka tena ngaseng nakkulle injo niapele' injo punna tu marrang-marrangja. Na niapa niapele' tu marrang-marranga? Mingka antama injo ri memorina injo. Jadi ternyata memang banyak manusia itu ya memiliki memori otak yang lebih hebat daripada komputer. Kan bisa dimaklumi karena komputer ini kan hasil karya manusia kan. Jadi pasti otak kita ini lebih hebat daripada komputer. Le'baki nia' penelitian nangkana, inai injo tu cara'deka nikana Albert Einstein. Kilangngere' itu? Kilangngere'ji? Kissenji? Kemaeki sisseng sing? Nakana nissengi benge, kemaeki sisseng? Ri bo'bokai. Anjo Albert Einstein, nikanamo anjo tau paling cara'de' anjo. Anjo tingkat intelijensinya itu termasuk yang paling tinggi dari manusia yang ada sampai sekarang. Ternyata anjo Albert Einstein, nampapi 10% anjo napake otakna appikkiri. Jari kukanamo nakke katte ri bangsata mae, siapa anne paraseng nipake? Gassingka tenapa nipakei. Ya. Iaminjo le'ba' nia' pertandingan anu, pertandingan ka'jallang balli otak. Ri luar negeri anne kucarita anne. Otak paling mahal, otaknya orang Jepang. Nitimbangi per gram. 1 gram itu harganya 500 dolar, 500.000 dolar 1 gram. Ya, 500.000 dolar per gram. Kedua, otak yang termahal yang kedua, lebih tinggi lagi otaknya orang Jerman. Niciniki ballinna 750.000 dolar per gram. Ternyata tenapa ia paling ka'jala'. Nia' poeng otak paling ka'jala'. Niciniki otakna orang Indonesia. Ballinna 1 juta dolar per gram. Ih, lannasa' ngaseng taua. Jepang, Jerman, ka'jalaki otakna karena jai natemukan, jai karya-karyana to. Indonesia apa? Ternyata ka'jalaki nasaba' masih orisinal. Tenapa nipake niroko'iji plastik. Jadi ka'jalaki anu beruija. Jo, anjo makkalaki berarti pahang. Injo tena makkala' loadingiji, loading. Mudah-mudahan kita diberikan otak yang cerdas oleh Allah Subhanahu. Mudah-mudahan anak-anatta nipa'lomo-lomongi sikolana ri Allata'ala. Amin. Ana' cucunta kulle ngaseng hapele' Al-Qur'an. Amin. Katte peng bapa'na amma'na ngampele' tongki. Sianattaji kusuro nampa katte tenaki ngaji. Ngapa tu nungaji? Nakana butai bacangku. Apa tabuta bacanna punna iaji punna mae ngaji injo mae kallanga naboya. A'boya kallang ta'2 jang, angngaji ta'10ji mani'. Ya. Tekamma nalancara bacang. Pengalaman sedikit saya dulu begitu. Ya. Jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tau toa tunipala'birika ngaseng nika hadir ri tampaka anne. Jadi, tadi baru pertama ya. Yang kedua toh. Setiap yang bernyawa, saya tolong diingatkan ya. Saya kadang-kadang lupa, jadi kiingatkan. Yang kedua tadi, bahwa setiap yang bernyawa akan merasakan kematian. Tena nanikana mengalami kematian. Ternyata mati itu ada rasanya. Dan rasanya seperti kata Ustadz Demangun tadi malam, sakit. Betul itu. Nabi sendiri merasakan sakaratul maut. Bayangkan punna Nabita bawang, dia merasakan sakaratul maut. Apalagi kita. Tetapi kita diajarkan oleh Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebuah doa yang bisa kita mohon kepada Allah untuk diringankan menghadapi sakaratul maut. Iamintu paddoanganna, nakana, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Ene punna nitu garring sarro anne kipauang inni paddoangang. Ya. Injo punna nitu namate, jainjo mae bija-bijanna battu, ingka mae injo gea. Mae injo karae-rae. Appabangka-bangka. Ngapami anu, ngapami? Ikamma injo nakana, "Iya anu ri subangngi matemi." Ta'bangki tu garringa. Ammuka mate tommi. Tapi pabangka-bangkai punna itu garring sarro. Make injo bacaing Kurang, make injo bacaing paddoangang. Kamma injo. Ya. Kamma injo. Iya, iya, iya. Iya, betul. Iya. Iya. Kamma tommintu punna nia' tu namate, anne pakainga' ja nakke, Bapak Ibu sekalian di, mohon maaf. Punna nia' tu namate, intu nakana Nabita, "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Dituntung injo tu namatenta dengan ucapan la ilaha illallah. Nia' kuta'nang, "Ustaz, inai injo antuntungi?" Ya punna bainenna, bura'nenna, atau ana'na, atau totoana. Teako sambarangmi bisi'-bisiki ya. Kasi gagang passikolanna riolo mae bisi'-bisiki, na jago rukku tu bura'nenna. Manna tu namate tu anu, kimburuji. Ya, teako sambarang bisi'-bisiki ya. Ya. Nah, dibisikangi ri tolinna. La ilaha illallah. Lompoi sa'rang. Ke jai kucini' kuperhatikan injo punna ibu-ibu sipasorong-sorongji. "Hei, ikau ri dallekang bisiki. Bawai la ilaha illallah." Nah, tu ri dallekana, "Ikau bawai la ilaha illallah." Sikalimbangang anjo tu matea nakana, "Apa kan tu gunana? Tena kulangngereki." Iya, iya, iya. Lanjut. Iya. Jadi saya merasakan itu kematian itu. Na tenaki kulle request, nakana request anjo palaki. Kamma tonjo punna nia' minuman to, minuman rasa jambu, rasa mangga, rasa durian, nakkulle-kulle nipakamma anjo matea bajiki. Pa'risiki injo nikana mate. Pa'risiki nikana. Tapi kita bisa diberikan hak untuk mohon diringankan sakaratul maut itu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ringankan kita semuanya ini melalui saat-saat sakaratul maut. Ya. Amin ya rabbal alamin. Ketiga, makatallua, anjo nikanaya mate, biasa nasa'bu, saya dengar dari dua ustadz kemarin sebut, injo nakutip nakana haddisi Allah, "Al-mautu babun." Biasa kilangngere' to? Injo matea timungang. Ternyata itu bukan hadis. Ya. Jari nakke minjo satu kelebihanku injo peneliti ya. Jari memang biasanya nakanang taua, nakana haddisi, niteliti injo, ternyata bukan. Tapi kita harus sampaikan. Walaupun artinya bagus, tapi kalau bukan hadis, tak boleh dikatakan hadis. Jadi, ucapan "Al-mautu babun wa kullun nasi dakhiluhu." Kamma injo ucapanna injo, bahasa Arabna. "Al-mautu babun wa kullun nasi dakhiluhu, wal mautu ka'sun wa kullun nasi syaribuhu." Jadi kanaya mate, se're timungang, iya ngasenna taua nantama' ngaseng ri timunganga. Anjo nikanaya mate, sangkamma tongi kaca. Kaca panginungang, iya ngasenna taua nangnginung inni battu ri kacaya. Kamma injo. Inai injo patakana? Bukan nabi. Seorang penyair, seorang ahli puisi, namanya Abul Atahiyah, battu injo ri kerajaan Abbasiyah. Ya. Kissenji injo? Kissenji to? Ammado-mado mamaki. Ammado-mado mamaki. Nakurannu tong. Iya. Nakurannu tong. Iya. Jari, nakana anjo Abul Atahiyah, "Al-mautu babun." Mati itu adalah pintu. "Wa kullun nasi dakhiluhu," dan setiap manusia akan lewat pada pintu itu. Ikatte ngaseng anne, namalo ngaseng injo ri pintua. "Wal mautu ka'sun," dan mati itu gelas. Gelas. "Wa kullun nasi syaribuhu," dan setiap manusia pasti akan minum dari gelas itu. Artinya apa? Kepastian, keniscayaan. Mati itu pasti. Ya, jadi teamaki menghindari. "Oh, Karaeng, tena laloko mate," pasti mateko. Injo pa'doangang tena nacocok injo kana, "Ya, Karaeng, tena laloko mate." Akkulle nikana, "Oh, Karaengku, tena laloko mate kamma-kamma anne." Tambai injo kamma-kamma anne. Tekana, "Oh, Karaengku, Karaeng Allata'ala, tena laloko mate." Ya. Nangngapako? Ya, iya, iya, iya. Betul. Yang keempat, jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa manusia ini, ya, kalau mati, maka terputuslah kesempatan untuk dia beramal. Maka, anne selama tallasatta, kesempatan untuk kita beramal, beribadah. Assambayang memang maki, appuasa memang maki, a'gau' baji' memang maki, assidakka memang maki. Ya, nasaba' nabattu sallang se're wattu, erokki assambayang, tena nakkulle sambayang, erokki appuasa, tena nakkulle puasa, erokki nai' haji, tena nakkulle nai' haji, erokki assidakka, tena nakkulle assidakka. Angngapa injo? Nasaba' mate maki. Jadi mumpung attallasa' ijaki, kipake memang minne nasareangki Allata'ala untuk kita memperbanyak ibadah dan amal soleh. Ini nakana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata bunu Adam," apabila anak cucu Nabi Adam, maksudnya manusia, telah mati, "inqata'a amaluhu," terputuslah amal-amalnya. Tappu' minjo kesempatanna beramal. Ya. Jari injo biasaya mae sambayang ri masigika, punna mate mo tena mae ri masigika. Anjo biasaya mae tarawe, punna mate tena mae tarawe. Ya. Injo biasaya mae Juma', punna mate tena mae Juma'. Kadaya-dayana antu punna nia'mo tu mate, mo sibulangi matenna, namae ri masigika sambayang. Sambayang subuh poeng. Nampa sipa'rua-rua imanga. Nah. Kira-kira injo imanga asselena mae ri boko na, "Ih, ka tu sibulang matenna." Kira-kira mantangi ri masigika apa lari? Injo. Heran itu orang pasti. Ya. Yang mengherankan itu kalau lebih heran lagi kalau orang hidup tidak pernah ke masjid. Iya, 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 iya. Jadi, mumpung masih ada kesempatan beramal ini, kipake memang masigika. Bilanang tu kodong mae nialle injo masigika baleang injo. Ikamaseang injo masigika, anu battu ri Arab injo nierang mae rinni injo. Bilanang injo nierang mae injo. Kipirassi. Pirassi masigika injo. Tena tau na'bayara' antama ri masigika. Nipabayaraki lagi antama, punna antamaki sambayang bayaraki limpu'. Nakke kubayaraki, assala' antama ri masigika. Gennale pampabayarangi limpu' anjo antama ri masigika. Ya, celengang bawa na 2.000 ja. Nampa injo doana ero kita mau surga Firdaus, beng. Nampa 2.000 ja. Nakana malaeka', "Surga Firdaus apa?" Nakana Ustaz Lawang, "Teng Ma'ras." Istilah Ustaz Lawang ja, tena kita ai istilah. Ya. Kemudian yang kelima, jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa nanti di akhirat kelak, kita semuanya akan mempertanggungjawabkan seluruh apa-apa yang pernah kita lakukan selama hidup di dunia ini. Ya. Ia ngasenna injo akan dihisabki, akan diperhitungkan, akan diaudit. Itu bahasa ekonomi injo, diaudit, niparessai. Ya. Di dalam sebuah perhitungan yang tidak pernah ada salahnya. Tena kemungkinan salahna injo, karena perhitunganna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan setiap kita akan mempertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat At-Tirmizi dan An-Nasa'i,